Pamiarsa, tambis 27 warsa, Danu Yeh Malet nenten kauratiang sane magenah ring Desa Antiga Kelod, Kabupaten Karangasem, rauhe mangkin sampun kauwah dados destinasi anyar. Pangupaya inucap pinaka uratian saking TNI miwah krama antuk nglaksanayang normalisasi. Indike inucap kawedarang Kepala Penerangan Korem 163 Wirasatya, Mayor Infanteri I Dewa Putu Oka, kawentenan Danu Yeh Malet sampun kapanggih anyar, wusan kabecikang salami 2 bulan, kalintangin prakanti pantaraning TNI miwah krama irika. Danu antuk jimbar 8 hektar punika karesikang nganggen alat berat marupa jukung ponton saha konveyor sane mersihang endut bet sane nyemerin wewidangan punika. Pamargi inucap taler pinaka prakanti miwah panyarengan saking kramane. Rauhe mangkin, Danu Yeh Malet sampun ngawit kawigunayang antuk makudang-kudang pabuat, sakadi pertanian kantos rekreasi, sakadi mancing miwah maplesiran. Pungkuran, wewidangan inucap pacang kalimbakang dados destinasi ekowisata berbasis lingkungan, yadiastun durung katetapang resmi, kawentenan Yeh Malet ketah kabaos dados danu kalima ring Bali. Salami puniki, Pulo Dewata kaloktah madue pat danu, inggih punika Danu Batur, Danu Beratan, Danu Buyan, miwah Danu Tamblingan. Ada kesepakatan dari masyarakat untuk membantu, ya, membantu TNI melaksanakan normalisasi Yeh Malet. Nah, normalisasi Yeh Malet kita laksanakan kurang lebih 2 bulan, ya, kurang lebih 2 bulan bersama masyarakat setempat. Kemudian, pembersihan Danau Yeh Malet ini dibantu oleh Bapak Kasat, ya, berupa dua unit perahu ponton dan satu unit konveyor guna untuk melaksanakan pembersihan secara cepat. Lianan punika, Danrem 163 Wirasatya ring sambrama wecana sane kawacen Kapenrem 163 Wirasatya, Mayor Infanteri Dewa Putu Oka, ngicenin apresiasi saha pangargan majeng samian angga pers miwah panyarengan aktif ring tugas-tugas TNI. Media madue kawigunan pinaka titi nglimbakang gatra pantaraning TNI miwah kramane, antuk punika prakanti inucap patut karaksa becik tur katincapang. Rai Suantara, Bali TV.